Joto nai tongnai tiprasa lukurok norok nugui mankana tini o kaisa jagao chini je laibuma o omo haike bono mane je chwng thwngrung bodol bai je kwrwnglai phelaimani yagulo kwbangma jagao nok sok salaimani ba rubber sok salaimani ba mal mata hoite kwbangma je akromon khaijakmani no twi chwng nuglaikha tini abo haikene tini o norok chini soi mangpili lukurokni khuk twi khwnai nei di omo bagma o chini soi malik rokni khuk twi no uncle hwnkha khe tini o obo jaga thai hwnkha khe bo jaga wngkha mo omo hwnkhe chini 30 bagma Vidhan Sabha Kendra chini Killa PS Block Killa khobjago hwnkhe tei oro para hwnkhe oro darkathang hongjago oro bisingo ang khoroksa tini hor kuthuk jorao bagan prai oro 40 kani tei kaisa hwnkhe 25 kani pura ki pura tini hor kuthuk jora soksai taibela hwnkhe ang sao muchugo je kono politics khaidi haphano hajakmung tonglai di paila ba har jit jephah tongnai jit bisingo tongkhe ba anando phuti khai tonglai di omo hai hwnkhe uncle mane o jagao nwng uansukmani o jaga hwnkha khe nini kaisa re bagan na boro boro swbani bagan rok o jaga khobjak oro bagan besibak ani ni oro bagan kotor nini tongo bagan hwnkha khe mane total bwsuk bufang rok kano oro jaga oro niyo 5000 kaijak chara hwnkhe tei kaisa o kaijak 2500 hwnkhe tabok nini uansukmani hwnkha khe omo kono mane party ni trop theke de wngkha na bahai hinang uansok nini bono to ang to samaya kono politics bai kadalai tongya ang kaisa hodani dormoni secretary si ang kaisa poti bai politics bai gadalai tongya ang tongkosang boyaro si tongo sakhlai bu tongo jotono hake tongkosango tonglai di hajakmung tonglai di harjit ba jotong lainai hake si kobogui jotono tongo oro bisingo si tama khakai hake sogui ro laile ha tini hor kuthuk jora bisingo si khoroksa kwnoi kathak khorok bride bwsukbo bagan besibak ani ni majra leng kuglaha kabang thang kuglaha hwnkhe ang media person no sao muchugo sungsaro hake tonglaiwi hamani ladak thangyang nai chwng joto bai halai tonglaimani si chwng bono si mana halainai hake no media person joto tongnai nini joto channel tongnai rok no hake ni hodano joto lukurok no kokpit di chini naisrwngmung bai omo hai tungphlama bai chwng kono unnoti o thangmaya wngnai unnoti thangani wngkha khe chwng tongkosang boyar masilainai hajakmung ma tonglainai harjit no nahawi ni ma tonglainai bono to joto sibu jephah khlaikhe joto kwnui solaima bising jephah khoroksa to chenai bo haino joto acha base oro hwnkha khe nini khe bwsuk bagan khangkha oro bagan khangmani kheno total bwsuk bufang rok tongna oro 1200-1300 khan acha hingkhe tabo hwnkha khe mane silai tonglai mane muski munglai tongta silai tongta acha pura joto kaisa bana basoglia na basoglia thum kha bagan ke yang nini gana gini rogo tei kono to tongbai tongu kai mane yang oro khorok bwsukni khangkha na yang side o hwnkha khe yang to chwng coverage khai phaijak gothani khala gothana yang ni chat chona acha hingkhe nung hwnkha khe omo khe mane bahai khe wansok party goto de na khe party BJP party rok na acha acha hingkhe nini mane nung hwnkha khe nini omo to nung hwnkha khe tmao khai tong motha o na hayangui soksai rojak kha na acha dakon base naidi tiprasa lukurok pura tabok bahai no chini oro jehetu chini livelihood chini omo bai si chwng cholewi asuk jorangui tongmani ba omo haikhe no tabuk muski silai tonglaibo joto khamjak rogo naidin rok
pura khambaijak norok no yang nukla hangke norok ekdom kabroi sikhaimai yang nai aswke kwbang oro langana ro swnghai hai kisa bathak laifika ni o jaga ro hoku dulung dulung pura wngwi tongbai kha. Oh, Kirpananda, Aisha. Amala to bisa masak kah to ayang lebih masak ya ko harga jali harga ya ko borok mali ya serah mulai itu asik mau hai jadi mang namai hai asal sana samung tang lia angumba hai cara jongkang tong nai nang bang seleb le tangan ni oh hai nah mu tongan na sorkar sala wani ek baca belah hai yang nama tu lagi ani belum nggak sebabnya oh mungkin gutom ni ani kita oh atas ini ancarai nin bos bos Birendra Kumar ani dargatha साथ लगे यादा चारों तरफ से dargatha लाई खोटी बता ना पास मोंगा के बा कोई करने का काम और प्राइस तो डिस्काउंट तो है तो पे कैसे এই বিকানি তো সিবু जेफा लाइके जत गनै सलाइमा बिसिं जेफा खरसा तो चेनाय बहायनो जत सराय खनायसा सिबु के अमहाय बुसिजाक बरक पृथ्वी ओ हा साकावो आसायै फाइले हांके मनुष्यनि अकलखे मतायनि रूप फजागो जत जीव जन्तु कीट पतंग जत जीवाणु हयते आई जीव तै दंनाय माब्लासे कतरंखे मनुष्य अंके देवता अकलो सिफायो मतायनि रूप नावो मताय आतायबो हायनि मनुष्यनि रूप नावैसि आकार सरखायो जे बहायनो सभ्यता जों नाहामुं मा तंगै नाहामुं तंलायै जों जतन हाके तंलायले हांके अमहाय खति यांनाय ताक जे इलेक्शन जे विधानसभा चलै थांमानि अ जागाव हायंलायो खति खायलायो नक्सक सालायो गारि तख्रुलायो बाय तख्रुलायो बरफद तगलायो नालायो सुगलायो इंमान रक एकदम जाया गे जारा राजनीति खायनाय रक नेता तंनाय रक टेक्सा सतर्क तंबायदि टेक्सा जारजानि एलाकाना बुजकदि बसे आनि कबकमो angkal bono na nung ngake tabok paithak ni koimung je lukurok no tamahi mane koinani ba ko kosarnani musuk na ang ko kusarani musugo jara এলাকাও যারা দায়িত্ব মাওই এলাকাও জিতি নাই বরক যে সরকার ফাসাও পাইতং বন যতন নাইকলৈ যতন সমান্তরকে নগৈ তৈদলৈ তঙাথং হি গের যত আনি 5,000 राबाद खामानि प्लास आयां तै 2500 खाइ थांमानि बनि क्षतिपूरण बा जतनु हिसाब खाइले हांके सिबो
gobona busiwi roja jara kheba khairogui rola ha ke ani phayong ani takho hi busiwi khlai roja kheba teibo hambai ke bohaini soibota ma tonglainai nahamung ma tonglainai borok ba joto rokom tongo hai sawo hai lai hai sawo angke uncle nung gangke mane bo party no mane support khai tongmani nang ang to niropokho party ni kono mane family ni family rok je kono phana borok ani family ke serai ba bo mo thawon tongo jawo ke song to hodani mo kaisa dharma secretary niropokho ke ma tongo song kono politics ni baidota kono digi ni kogno baidota ai mo ek pokho digi khlai kog ma saya song ke no joto no hakrai ni kogno sawi ma tongo haisi da kon hingke kaga uncle belai ne hambai hingke faidi lukorok hai hai jeng songlai finai jehetu nok phangkai ni kaitham tongmani ba sini takhukjak ba sini yang aunty rok ni khukdui songlai finai hingke kaki nung hingke nini ke bo jaga sing tongmani tei mane bwsuk rok khangkhana nini ke Anh khe 1500 khang hingke nungke bo party o mane khai tongmani nungke ang ba anh bu sai chi master khai ma ba yang bu tai hindi honda goi hing ya khe tongo khai phasi om hai khe khai ro bali hang khe ta hingke nung gangke mane omongke mane biang mane boro tui ke mane khammani nungke rajniti tui dewan songnai naike mo tumahi nung mane ang khe boro tui BJP srok no sok la ha hiwang sok la ha